tayta Máximo. Allillaku, mamay, Imaynallam, maymantam chayaramunki? Kay tinraypi chayaramu. Allinmi. Tayta, ñuqapa sutiymi Kusi. Imata, Kusi, alli, alli, sumaq suti. Qampa Máximo kachkan. Ñuqa Máximo Castro Guerra. Ah, allinmi. Vengo, shamunapitami, Ancashpitami. Ah, Ancashmanta hamuchkanki. Chaypita shamu. Ari, ñuqaqa kani Huanta llaqta, Ayacuchomanta hatun marka. Alli, alli, kay Huanta lindo, kay valle nishan lindo. Anri, anri. Lindo, kay. Tayta, hamuchkan huk sumaq warmi. Tapuykusun maymantas hamuchkan. Mamita, maymantataq hamuchkanki? Ñuqa shamushka Huánuco markapitami. Alli, alli, mamay. Ñuqapis Ancashpitami shamu. Ñuqapa sutiymi Kananchik Kushi. riqinakulashun, tayta. Ñuqapa sutiymi Kushi, qampa riki. Kananchik riqinakulashun, mama. Qampaqa? Aurea. Aurea sutin. Ancha sumaq. Taytay, ñuqapa llaqtaymi riki ancha sumaq. Kuyayllapaq achka urqukuna, sumaq imapas kan, llapa uywakuna, imapas wiñan, kuyayllapaq. Achka runakuna hamun kay llaqtaman riqsiq, achkapas runakuna yachan kaypi. Ancha humer humer llaqtay ñuqapa riki, kuyayllapaq. Imaynataq qampa llaqtayki, tayta Máximo? Ah. Ancash, departamento de Ancash, provincia de Huari, distrito de Chaná, y Santa Cruz de Pichiu, pueblo de Pichiu, y Huixlla y Huancayo. Chaymi nueva marca, Huixlla. Chumaq mama Aurea. Lindo, lindo, tayta, Huixlla, markayki chay hutin Huixllaqa, chay marka Pichiu nishanchu, Pichiu achka ichichaq pajarito, Pichiu chanki, chaypi hutin chay. Chay Y chay Huixllaqa nami achka kay no arbolitukuna Huixlla. Sumaq Chay sachakuna riki. Sachakuna lindo, chaymi chay valin llanukunapa, llantapa, chay alli. Ah, allin, allin. Kusa, tayta. Chay marka lindo, chaychawmi mikuykuna kan, kay cerrokuna, jirkakuna, achka. Kuyayllapa. Kuyayllapa, chaychawmi kan jirka putinmi Apanshaku, Osipunta, Chawpi jirka, Layri, Layri Wachaq, chay Cóndor Cocha nishan chay, chaypi Cóndor Cocha chayman pashtamun yaku, achka pukyu, lindo. Kuyayllapa, Kuyayllapa, tayta. Verde Cocha. Paypa llaqtan riki, mama Aurea, qampa llaqtayki imaynataq, imakunataq wiñan, imaynataq kuyayllachu? Ñuqapa markachaw chaynaw imaykapas kanmi, imapas nakuna, mayukuna, quchakuna, Susu qucha nishqanpita, Puma qucha nishqanpitami mayu yarqamun puqiman, puqi pasan, puqi chawpipami pasan, puqi wayi chawpinpa mayu. Chaymi lindo, chaymi chaychaw mishi raqra, tukumachay, wachilqa, chay qaqakunapa puntan, qaqakunachaw chaykuna hutinkuna, chaykunapa jirkakuna hutinkuna, akakamachay, ima chay akakamachay nishqanchaw huk pishqu hutinmi akaka kan, chay hatusaq paloma tamañukuna chaykuna. Akakuna, achkakuna, akakakuna. Achka akakakuna kan. Chay lindo kan, qinwami, qinwa rodeado ñuqa marka qinwami mas achka kan, qinwa yanukuyanapa, wayipa, suklata imata qatayanapa, hallqakunachaw, hallqakunachaw tar alpacas imata cuidar chaychaw suklata imata qataya chay saqlakunawan. Ajá, ancha kusikuni mama Aurea. Sumaq. Chaymi ñuqanchik asikunchik maykuna runakunatapis markanchik kapamanchik imaykan llapan imaykanchik markankunchik kan. Achka, ima lindo, aw. Kusikuni, tayta Castro. Ñuqa kunan willamusaykichik qamkunaman riki, mama Aurea, willamusaykichik na ancha sumaqmi kachkan kay riki wiñaykuna. Imakuna kaypi yurin, imakunataq wiñan riki sumaq mikunapaq, sumaq kawsakunapaq. Ñuqapa kan riki kaypi achka wiñan llapa sumaq, llapa papaya, llapa cañakuna ukupi riki kan. Kuyayllapaq wiñakun. Kaykunapiñataq kan achka chirimoya, achka lucma, chaymanta kan, kan lucma, kan palta, chaynallataq kan sumaq ima sachakunapas wiñan, naranjakuna, llapa ima kan. Chaynallataq wak hanaykunapi llaqtakuna chay na sallqakunapiñataq wiñan na papakuna, ullukukuna, habakuna. Kay markapiqa yunkapi kan achka sumaq tarpukuykuna, coca mamapas riki kachkan kay llaqtapiqa, achka sumaq sumaq wiñan. Chaynallataqmi sumaq ima tarpukuypas kanmi kay llaqtapiqa. Kuyayllapaqmi kan. Ñuqam yachayta munani qampa llaqtaykipi imakunataq wiñan riki, mama Aurea yachaykusun riki. Ñuqapa markachu chay Pichiwchu mikunanchikpaq kan, murunanchikpaq kan, habasninchikpis, papanchikpis, uqanchikpis, ullukunchikpis, mashwanchikpis, cebadanchikpis, imaykam kan. Chay fruta nishan chay chay unay fruta inkakuna silvestrekuna kaq, chay frutakuna shiraka mullakukunapis, poroqsakunapis kan. Y llapan kan chay venado, lluychu nishan chay lluychu, achka cabra no chay osi punta nishan kakun imayka chay hara hakapis chay purun haka nishankuna kakun. Chay markachu kan, achka lindo, y chaykuna abundan. Chay nuqan chaykuna kayka riqueza chay kanchari kapamanchik lindo. Y chaykuna ricum kanchik nuqanchik. Imanir pobre kasun, a ver. Perú nishan achka imaykan kanchik. Qila karnan imatapis qishanchikpis imanchikpis. No, chayllam nuqa parlakara. Kunataq wiñan. Ñuqapa markachaw chayna kan jara, papa, uqa, ulluku, kanmi habaspis, tawripis, kanmi ulluku, kanmi uqa, kanmi tukushtapas rurayami chay nuqakuna kaqchawpis. Nuqakuna kaqchawpis kan jara mulaka, rinri mulaka, say kanankush rantikuyan Lima kinray uvata sayna nuqakuna mikuya say mulaka silvestrikunata. Aw say sayniykuna nuqakuna lapan saykuna hiqan nuqakunapa markachawpis, nuqapa markachawpis, puqichaw say lapan muruya. Ñuqapa llaqtaypin achka mikuykuna kan, puka picante, pachamanka, chaynallataq wiña mikuniku hakata, joven nisqaykichikta rikaw, chaynallataq mikuniku ñuqayku ima mikuykunatapas chuñumanta, sumaq calabaza apikunata, sumaq chaynallataq kan llipta api kay Ayacuchopi mishki mishki. Aqaykupas kanmi jora, mollemanta, kay caña aqa, warapu aqa kan ñuqaykupa riki, ancha miski. Qam papa willaykamuy imakuna mikuy kan llaqtaykipi. Ajá, chaynami ari lindo Pichiwchawpis lindo mikunapaq kan, tuqushapi calabazo con tuqush y pachamanka. Y cabra pachamanka, cabrata wachata rurarinchik, chay cabrapita winarkur, chay tira mikun chay cabra wata pachamanka nishanta. Kan mikurqa papa kashki, lawa, parpa, chaykunam lindo chay markachu, almidón api, Semana Santa chay nishanchu, lindo. Semana Santa apita almidón papa. Aw chay imayka se llama imayka mikuy lindo mikunsi markansichaw nuqapa markachaw sayna mikuya pachamankata, chayna pachamanka niya ruqruntinta, ruqru hananman ta ruqru hananman huk hakata hinanpam churarkuya nuqakuna qarakurqa chayta mikuya niykurqa. Mikuyami uyshata pishtarpis kankapintapis imaykatapis chaymi mikuya kanan mikanaski hapanla mamay parlar chay mikuykuna mishki mikuyninchik markanchikkuna lapan markanchikkuna. Mama, chaynaqa ñuqa hamusaq mikuq chaykunata kusa kusa riki. Paypapas cebadatas mikun achkata, aw? Cebada api chay tuqushuwanpis lindo. Qamkunaqa masi masilla chay llaqtaykichikpi riki kawsaykinchik. Cerca cerca igual casi mikuyam igual casi nuqakuna mikuya. Allinmi, allinmi taytakuna. Llaqtaypi riki qamkuna riqsinaykichikpaq kaypi kan carnaval tusuy, carnaval chaymanta kan kay Semana Santapas hamun chay raymi, chay torokuna pawakachaypas kan, chaynallataq kan sumaq nakuna, kay Navidadpi tusuykuna warmachakuna tusun sumaqta chay chaynallataq chay yana runakunapas kuyayllapaqta tusun kay llaqtaypi markasmanta Huancavelica llaqtamanta riki hamunku tusuq sumaqta tusukunku kuyayllapaqta riki aw. Lindo mamay chay. Ari, sumaq. Mamay fiesta. Carnaval riki tususun riki. Qan ima tusuykunata kan llaqtaykipi? Ñuqapa tusuykuna kan llaqtachaw. Ñuqapapas palla, turku, atuq alcalde, acha ruku, chunchu, chaykuna lapan tusu se llama lindo. Chaymi pizarrowan palla chayran qayapanakuyan niykur pizarrokuna pallata apan bestiankunawan montarkasira ankaslarkur chayran pañaykasan chaykuna kan markachaw ñuqapaq cinta carrera casi 3 semanas, kimsa semanami duran chaykuna, chay tusukuna mamay. Ñuqapa markapas lindo chay marka mamay markanchikqa lapanchikpapas alli marka, sumaq marka, imaykanchikpas hiqan hiqakamun imaykanchikta parlar mikukunchik verdunanchikkuna kay hachanchikkunapas hiqakamun. Ari mama, kuyayllapaq kan. Tusuykuna. Aw. Chaynaqa tayta Castro, mama Aurea, sumaqta ya aywallaninakusunchik. Ari, ñuqanchik riki llapa masinchikkunata nisun hamuychik kay llaqtaykuman sumaq imapas yachakunaykichikpaq, imapas sumaq mikukunaykichikpaq, sumaq riki riqsikuchunku kay Ayacucho marka, Huanta markata, sumaq paykunapas sumaq yachakunankupaq riki. Hamuchunku kay llaqtayman. Hamunkichik ya mama Aurea. Ya mamita. Hamunki Ya mamita, ya lindo ya kay kuyasaykichik Huanta llaqtapi. Qamkunapas niykichik ya imakuna achka runakuna hamunanpaq markaykichikman willakuykuychik sumaq masinchikkunaman, sumaq ñañanchikkunaman, turinchikkunaman. Ñuqapis kay markaman shayamunaykipaq niyamushayki maychay markakunapis huklakunapis gringokunapis kaypitapis kay Huantapitapis maychaypitapis shayamuy kay ñuqapa hallqachaw se llama imayka ruinakuna ima inka purishqankuna ninkuna kan inka hamashqan inka warakashqan Sacra Cocha chaychawmi truchapas llenomi kan chay Sacra Cocha trucha sariq imaq shayamuy turistakunapas shayamuy inka hamash inka waqashqan waqapunta Nikusaya Cocha chaynapas kay ura taparaku inka hamashqan chaykunapa mamay shayamuy kay ñuqa ayayka mamay lindo lindomi imayka kay rikaq shayamuy visitayamuy ñuqa shuyaramu mamay hakapi kantilawanmi mikurkuyanaykipaq watyawan imawan kuchi watya, uysha watya, haka watya, lapan chaykuntam watyaya, lulu malwatapas watyayami wanush chulutapas. Aywalla mamay kanan tinkunanchikyaq sumaq warmi sumaq Huanta warmi kay luluyuq imayuq. Willakamuy sumaq. Preciosa Huanta, waytarayka qam luluykiwan. Ah, pay, pay, pay. Chayno, chayno ñuqapa markachawpis kay Pichiwchawpis lindo shakayamuy, visitayamay kay pachakayamuy Huanta, Ayacucho, Huanta, kay markakuna. Shuyayamushayki corazón hatun llapanchikpa reqina markanchik reqinapa imayka tunakunatapi mikuyninchikkunata imata mikuna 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 mikunapa yawanaykipa allin. Chay Pichiwkunaman shayamuy chay Inka nani nishan riqiyanaykipaq Inka saka nishan chaypami paywan Inka waqan punta napa este chay waqa punta napaywan castillopa chayman urarkun chay napa Pumachakapa chay Pumachak illakashqa niku yurirkamushkaynaman Callejón de Concha. Llapan runakuna riki kanchik huk sunqulla, huk kuyaylla, huk kawsaylla, sumaq kawsakuy. Chaynaqa riki aywalla niykusun llapa masinchikkunata rikaw, sumaq sumaq masikuna aywalla. Ya, aywalla, ya. Tupananchikkama. Aywalla.